Nyal. Iya. Kita nggak tahu. Kita pas lagi nyapu. Kan minta sama apa kan ada Girik. Sidonnya Ustaz anjing. tapi kalau udah di sana belakang udah mau parfum aku mau parfum Oke, saudara-saudara, kita akan segera memulai. Aktung, aktung, aktung. Mari kita membuka Injil Yohanes pasal 1. Please turn your Bible to the Gospel of John, chapter 1. And we are going to read only one verse, verse 3. Mari kita membacanya bersama-sama. Let's read this together. John chapter 1 verse 3. 1, 2, 3. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada sesuatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Mari kita berdoa. Let us pray. Kami sudah membaca firman-Mu, ya Tuhan. Kami mohon jelaskanlah supaya kami mengerti firman-Mu ini. We have read your word, O Lord. Now we pray, please explain this to us so we will understand it. Di dalam nama Tuhan kami Yesus, kami memohon. In the name of our Lord Jesus, we pray. Amen. Halaman 4, page 4. Yesus yang adalah Allah menjadi manusia, bukan saja sudah ada pada mulanya, ia pun terlibat. Tambahkan kata terlibat di dalam penciptaan alam semesta beserta segala isinya. So Jesus, who was God, who became a man, he was not only there in the beginning, he too was involved in the creation of this universe therein. Sekarang kita mengerti mengapa di dalam penciptaan manusia Allah berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Kejadian 1 ayat 26. Now we can understand why before the creation of man, God said, let us make man according to our design or picture. Mohon diperhatikan, Allah memanggil dirinya kita, tambahkan kata kita, bukan aku, ya, atau saya. Betul. Please note, God calls himself we, us, not me. Jadi dengan kata lain, majemuk, bukannya tunggal, plural, not singular. Nah, pertanyaannya, dengan siapakah Allah menciptakan alam semesta beserta segala isinya, termasuk manusia? The question is, with whom did God create this universe therein, which includes man? Siapakah yang mempunyai kuasa sebesar Allah? Kuasa untuk menciptakan alam semesta beserta segala isinya untuk dilibatkan dalam penciptaan. Who had
power as great as that of God. The power to create this whole universe therein. Who had that great power to be involved in the creation? Nah, jawabannya adalah tidak ada kecuali Allah. And the answer is no one but God. Stop dulu. Pada saat Allah menciptakan, apakah sudah ada malaikat? Misalkan sudah ada malaikat, tapikah malaikat mempunyai kuasa sebesar itukah untuk menciptakan? Tidak. Suppose they were already angels, but did angels have power as great as God to be involved in the creation? Karena apa? Kita tahu malaikat pun adalah ciptaan, betul sekali. Because we know that angels were also creations of God. Jadi tidak ada yang mempunyai kuasa sebesar kuasa Allah selain Allah sendiri. So it's clear there's no one who had power as great as God, but God Himself. Allah memanggil dirinya kita, menandakan bahwa di dalam Allah ada tiga, tambahkan kata tiga pribadi yang terpisah, yang tidak sama, namun ketiganya adalah satu. God calls Himself we, us, and that indicates that in the Godhead there are three persons, separate persons, not the same, different, but the three are one. Nah, kita lihat ya ketiganya. Yang pertama, Roh Allah yang dikatakan di firman Tuhan melayang-layang di atas permukaan air bersama dengan Anak Allah, firman Yesus. Keduanya terlibat dalam penciptaan, tambahkan kata penciptaan, bersama Allah Bapa. The Bible tells us that the Spirit of God, flying over the surface of the water. Nah, jadi itu adalah Roh Allah, Roh Kudus. Nah, kemudian sekarang kita belajar bahwa Anak Allah, Yesus adalah firman, juga terlibat di dalam penciptaan. Jadi Allah Roh Kudus, Allah Putra terlibat di dalam penciptaan bersama dengan Allah Bapa. Sekarang kita mengerti mengapa Allah berkata, marilah kita menciptakan manusia seturut dengan peta dan teladan kita. Now we understand why God said what He said. Let us make man in our image. Instead of singular, it's plural. Segala sesuatu dijadikan melalui, tambahkan kata, melalui Dia, Yesus, Allah Anak. Tanpa Dia tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Kata firman Tuhan di Injil Yohanes ini, everything was created through Him. Who is Him here? Jesus, God the Son. Without Him, there was nothing that was created. Ternyata bukan saja Yesus Allah Anak terlibat di dalam penebusan, tambahkan kata penebusan, dan pemulihan manusia, Ia pun terlibat di dalam penciptaan manusia. Well, it turned out it's not only that Jesus, God the Son, was involved in the redemption and the restoration of men. He too was involved in the creation of men. Tidak heran betapa besar kasih-Nya kepada kita. Tambahkan kata kita. Saudara, sekarang kita mengerti mengapa Allah Putra
begitu mengasihi kita manusia. Sebab ternyata dia, Yesus, terlibat di dalam penciptaan kita manusia. Now we understand why Jesus, God the Son, loved us so much. Now we know why. Because He was involved in the creation of man. Maka waktu kita keluar ya dari kehendaknya, melawannya, dan kemudian dia harus turun menjadi manusia, dia rela melakukan semua itu sebab dia terlibat di dalam penciptaan kita. Jadi bukan saja Allah Bapa adalah Bapa kita, Yesus Allah Anak juga terlibat di dalam penciptaan kita. Tidak heran kasih-Nya begitu besar kepada kita. So now we know why God the Son, Jesus, loved us so much. Because He was involved in our creation. We are actually His handiwork. We are literally His children. And that's why He was willing to do anything for us. And that includes giving His life for us. Saudara, kita tahu kasih antara suami dan istri besar. Yeah, we all know the love between a man and his wife, vice versa, is big, is great. Tapi memang tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih orang tua terhadap anak. But there is no greater love than the love of parents, father and mother, toward children. Kita tidak akan ragu menyerahkan hidup kita buat anak kita. Ya, we will have no qualm giving up our lives for our children. Apapun kita akan rela untuk berikan. Ya, we're willing to give anything for our children. Sambung. Konsep Allah Tritunggal bukanlah konsep buatan manusia. Konsep ini berasal dari Alkitab, firman Allah. The concept of God the Trinity, three are one, not created or made by men. This concept originates from the Bible, the Word of God. Allah adalah satu, namun di dalamnya ada tiga pribadi yang terpisah yang tidak sama. There is only one God, not two, not three, only one God. But in this one God, there are three separate, distinct persons who are not the same. Meskipun Allah Bapa adalah Allah pencipta, namun Ia tidak mencipta terlepas dari sumbangsih. Tambahkan kata sumbangsih. Allah Anak dan Allah Roh Kudus. Even though God the Father was the creator, but He did not create apart from the participation of God the Son and God the Spirit. Sekarang kita paham mengapa Yesus semasa di dunia berdoa, tambahkan kata berdoa, kepada Allah Bapa, sebab memang Ia terpisah dari Allah Bapa. Meski keduanya adalah satu, tambahkan kata satu. Now we understand why Jesus, while He was on earth, prayed to God the Father. Because He was indeed separate from God the Father, even though He and the Father are one. Saudara, berkali-kali ya di Injil Yohanes nanti kita akan belajar, dia berkata dia dan Bapa adalah satu. Repeatedly he made a statement that He and the Father are one. Jadi kenapa kok dia yang adalah satu kok berdoa kepada yang satu yang sama? Bukankah seolah-olah dia berdoa kepada dirinya sendiri? Bukan, sebab memang meski mereka adalah satu, tapi dua pribadi yang berbeda.
maka dia berdoa kepada Allah Bapa. Sungguh-sungguh berdoa, bukannya performance. Yeah, that's why he prayed to God the Father. It was not a performance, it was a true prayer. He really prayed to God the Father because he and the Father are distinct, separate, two different individuals. Even though he and the Father are one. As he repeatedly said, I and the Father are one. Sekarang kita pun memahami mengapa Yesus sebelum meninggalkan dunia ini menjanjikan turunnya Roh Kudus. Tambahkan kata Roh Kudus atas para muridnya. Now we also understand why Jesus, before he left this world, gave his promise of the Holy Spirit that would come down upon all his disciples. Karena Roh Kudus terpisah, tambahkan kata terpisah darinya dan dari Allah Bapa, meski ketiganya adalah satu. Now we understand that, because the Holy Spirit is separate from him. That's why he said the Holy Spirit will come upon them. So you see, God the Trinity, three distinct persons, but three in one. Sambung. Kepada masyarakat Yunani yang percaya pada dewa, Yohanes memperkenalkan Yesus, firman atau logos yang mereka yakini berasal dari pengetahuan atau nalar yang mengatur, tambahkan kata mengatur alam semesta. So to the Greeks who believe in gods, Zeus, John introduced Jesus, the word logos, which they, the Greeks, believe, logos, came from gnosis, knowledge, reason that governed this whole universe. Namun, kita mesti lihat bedanya. Yesus lebih dari sekadar pengetahuan atau nalar. Ia adalah firman Allah sendiri, yang berarti ia adalah Allah itu sendiri. But Jesus was more than just knowledge or reason. He was the Word of God himself, which means he was God himself. Melalui dia, Yesus, Allah menciptakan alam semesta beserta segala isinya. Through him, through Jesus, God created this whole universe therein. Yesus bukanlah dewa. Yesus bukanlah salah satu ciptaan, tambahkan kata ciptaan Allah. Yesus sudah ada bersama Allah pada mulanya. Ya, bahkan terlibat dalam penciptaan. So Jesus was not a deity, a God. Jesus was not one of the creations of God. Jadi ingat ya, beda ya. Bukannya kita menyembah dewa-dewa, salah satunya adalah Yesus, Allah, Roh Kudus. Bukan. Yesus bukanlah dewa. Jesus was not a God. Like what they believed at the time. There were many gods. No, Jesus was not one of the gods. At the same time, Jesus was not a creation of God. Jesus was with God in the beginning. He was in fact involved in the creation. Nah, saudara, inilah yang membedakan apa yang kita yakini dari apa yang beberapa agama lain yang dekat dengan kekristenan yakini. Saudara, jadi memang
Ada yang meyakini Yesus adalah juru selamat, kita panggil Yesus Tuhan. Tapi mereka itu kemudian berkata Yesus adalah ciptaan Allah. Ciptaan Allah yang tertinggi, yang termulia, tapi ciptaan. Meskipun kedengarannya bagus, tetap tidak tepat. Karena Alkitab mengajarkan Yesus terlibat di dalam penciptaan. Dia adalah Allah. There are other sects that came out of Christianity that believe that Jesus was a creation of God. There was one that believed that God actually had children. And Jesus was one of them. Satan was another one. So creation of God. No. Son of God, Jesus was not a creation of God. He was God Himself. Semua nabi sebaik dan sesaleh apapun adalah insan ciptaan Allah. All prophets, no matter how good, how godly they were still God's creations. Yesus lahir dari manusia, tetapi Ia tidak, tambahkan kata tidak diciptakan manusia. Jesus was born of man, but He was not created by men. Dia bahkan tidak diciptakan oleh Allah. In fact, He wasn't even created by God. Jadi saudara, ada yang meyakini Yesus adalah ciptaan Allah, seolah-olah mulia. Bagus sekali konsep ini, tapi tetap tidak tepat. So there are those who believe Jesus was created by God, the highest creation ever created by God. Good, sounding beautiful, but still inaccurate. Ada lagi yang berkata Yesus manusia biasa, meskipun dia manusia yang mungkin paling baik, yang paling indah dan sebagainya, tetap tidak tepat, karena memang dia bukanlah ciptaan manusia seperti kita semua ini. Ya, there are those who believe that Jesus was of man. He was created by man, came out of relationship between a man and a woman, but he was the greatest man ever lived. Well, it sounds wonderful, but still not accurate. Jadi Yesus adalah Allah, berasal dari Allah. He is God and He came from God. Itu sebab sebagai umat Kristen, ya, kita ini menolak, tambahkan kata menolak, julukan apapun buat Yesus selain bahwa Ia adalah anak Allah. Ia adalah Allah anak. Dan Ia adalah salah satu pribadi, tambahkan kata pribadi, dari Allah Tritunggal, tiga pribadi yang terpisah namun satu. Therefore we as Christians reject any other title for Jesus other than He was the Son of God. He is God the Son, and He is one of the persons of God the Trinity. 3 persons, separate persons, but one. Semuluk apapun sebutan yang kita berikan untuknya, baik itu nabi ataupun ciptaan Allah yang tertinggi dan termulia, tidak tepat, tambahkan kata tepat, untuk dikenakan pada Yesus. It doesn't matter how glorious, noble, magnificent, the title that we give to Him, be it the greatest prophet, the greatest creation of God, still inaccurate to be called on Jesus. Itu sebab pada waktu kita berdoa kepadanya, kita berdoa kepada ketiganya, Allah Bapa,
Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. And that is why when we pray to Him, we pray also to the three persons in one. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Dan ini yang indah, bukan hanya Allah Roh Kudus yang turun dan tinggal di dalam kita, tapi juga Allah Bapa dan Allah Anak. And this is what is beautiful. It is not only God the Holy Spirit who came down and dwelt in us, but it is also God the Father and God the Son. As said by Jesus in His prayer before He was arrested and crucified. Sebagaimana dikatakan oleh Yesus dalam doanya sebelum Ia ditangkap dan disalib. Supaya mereka menjadi satu. Mereka itu para muridnya. Sama seperti Engkau ya Bapa, di dalam aku dan aku di dalam Engkau, agar mereka juga di dalam kita. That they become one. They referring to disciples. All of us. Just like you, Father, are in me and I in you, that they too will be in us. John chapter 17 verse 21. Nah ini nih yang kita mau garis bawahi ya. Tubuh kita manusia berdosa dijadikan tempat tinggal Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. So here's something that we need to underline. Our body, our flesh, we sinful men have been made the dwelling place of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Berarti tidak ada yang terlalu kotor bagi Dia yang kudus. Tambahkan kata kudus. Means there is nothing too filthy, too dirty, too sinful for Him who is holy. Stop dulu. Saudara, ingat ya, di pelajaran yang pertama saya ada sedikit menjelaskan tentang keyakinan pada saat itu yang sangat dipengaruhi oleh ajaran atau filsafat Gnostisisme. Ya, you remember about the Gnostic philosophy that dominated the mind of the Greeks at the time. Saudara, di dalam keyakinan mereka yang memang diturunkan titisan dari pemikiran Plato, maka saudara dipisahkan yang rohani dan yang jasmani. Dan yang rohani itu kudus, bersih, suci, sedangkan yang jasmani itu kotor. Yang rohani itu kekal selamanya, yang jasmani sementara. Ya, remember that which is spirit is eternal and holy, and that which is physical is temporary and dirty, filthy. Maka saudara, saya sudah jelaskan, dari pemikiran itu muncul satu gaya hidup pemikiran atau filsafat hedonisme. Iya, kita pakai gunakan tubuh ini, hancurkan, makan sebaik-banyaknya lah, hubungan seksual dengan siapapun. Enggak ada pengaruhnya terhadap yang kekal. Ini kan nanti kita tinggalkan semua di dunia, kita akan nanti hidup di dalam yang roh. So as I explained, out of this thinking came this philosophy and way of life, hedonism. It doesn't matter what we do with our physical body. We can eat as much as we can abuse it, we can have sex with whoever we want to, because after all, we are going to leave this physical body behind. We are going to go up there and have this spirit, who live in the spirit. So it doesn't matter about this. Saudara, seolah-olah jadinya kita sekarang mengerti ya, mereka berkata yang namanya jasmani itu kotor, yang namanya rohani kudus. Now we understand their concept. That which is physical is dirty, filthy, or we call it now sinful. That which is spirit is holy, eternal.
Jadi seolah-olah mereka berkata begini, saudara, dua ini tidak bisa menjadi satu. So out of this thinking came this belief, this philosophy. The spirit and the flesh cannot be one. Because the spirit, so holy, cannot unite with that which is the flesh. Nah, maka di sini Yohanes memperkenalkan sebuah konsep yang sangat radikal, yang roh menjadi daging, mengambil tubuh manusia yang berdosa. That's why now we understand what the Gospel of John tried to do, ya, introducing this radical concept, that which is holy became man, took on the body of man, considered filthy, dirty, sinful. Ya, nah bukan saja mengambil, Yesus berkata, kita akan bersama, diam dalamnya, menjadi satu. But not only Jesus himself took on the body of man, he himself prayed that we become one. They in us, I in you, you in me, and they in us. Ngerti ya? A very radical concept pada. Tapi ini nih pelajaran buat kita. Allah tidak jijik dengan kita. But this is what I want you and I want myself to go home with, to remember, to take this away. God has never been disgusted toward us. Tidak pernah jijik dengan kita. Kita bisa jijik loh dengan orang yang kita anggap hidupnya itu tuh berdosa, ya kan? We could feel disgusted toward people whom we consider sinful, like they are dirty. We don't want to be near them. Tapi the word disgust does not exist in God's vocabulary. Tapi kata jijik ternyata tidak ada dalam kamus Tuhan. Bukan saja dia rela terima kita, dia rela menjadi satu dengan kita. Dia rela bukan saja diam dalam kita, dia rela kita diam di dalamnya. You see how radical the concept is. Not only was he willing to accept us, he's willing to dwell in us. And one more thing, he's willing to let us dwell in him. Itulah Allah yang kita percaya. And that's God whom we believe. Tidak ada yang terlalu kotor, tidak ada yang terlalu jijik buat dia yang kudus. Nothing is too filthy, too dirty, too disgusting for him who is holy. Oke, saya selesai. Ada komentar? Masukkan.